Nā ka mahara te Atua ki a Noa, ki ngā mea ora katoa me ngā kararehe katoa anō hoki i a ia i roto i te āka. Nā ka mea te Atua kia tika atu tētahi hau i runga i te whenua, ā, ka mariri ngā wai. Ā, ka tutakina atu ngā matapuna o te rire me ngā matapihi o te rangi. Ka whakamātua anō hoki te ua o te rangi. Nā ka hoki haere ngā wai i runga i te whenua, ā, i te paunga o ngā rā 100 e 50 kua iti iho ngā wai, ā, i tau iho te āka i te whitu o ngā marama, i te 117 o ngā rā o te marama ki runga ki ngā maunga o Ararata, me te heke haere tonu o ngā wai, ā, taea noatia te 10 o ngā marama, nō te 10 o ngā marama, nō te rā tuatahi o te marama, Ka kitea ngā tihi o ngā maunga a i te mutunga o ngā rā e 40. Nā, ka huakina e Noa te matapihi o te āka i hanga ia, a ka tukua atu e ia he rāwini, ā, ko tōna rerenga atu ka kopiko atu ka kopiko mai, ā, maroke noa ngā wai i runga i te whenua. Nā, ka tukua atu anō e ia he kukupa kia kitea ai kua iti iho rānei ngā wai i runga i te mata o te whenua. Ā, kīhai i kitea e te kukupa tētahi taunga iho mō te takahanga o tōna waewae, ā, ka hoki mai ki a ia ki roto ki te āka I runga hoki ngā wai i te mata o te whenua katoa. Nā ka totoru atu tona ringa, ā, hopukia ana ia, tangohia ana mai ki a ia ki roto ki te āka. Nā ka tātare anō ia e whitu atu ngā rā, ā, ka tukua atu anō e ia te kukupa i roto i te āka, ā, i te ahiahi ka rere mai te kukupa ki a ia, nā, i roto i tona waha he rou oriwa. He mea korare mai, ā, ka mōhio a Noa kua iti iho ngā wai i runga i te whenua, ā, ka tātare anō ia e whitu atu anō ngā rā, ā, tukua atu ana e ia te kukupa ki Aitena, i hoki mai anō ki a ia i muri iho ā nō te 601 o ngā tau, nō te marama tuatahi, nō te rā tuatahi o te marama, I maroke atu ai ngā wai i runga i te whenua, nā ka hurahia atu e Noa te hipoki o te aka, ā, ka kite nā kua maroke te mata o te whenua, ā, nō te rua o ngā marama, nō te 27 o ngā rā o te marama, i maroke ai te whenua. Nā, ka kōrero te Atua ki a Noa, ka mea, Puta mai koe i te āka, koutou tahi ko tau wahine, kou tama me ngā wahine āu tama, kia puta tahi mai me koe ngā mea ora katoa i a koe nā, ngā kikokiko katoa, ngā manu, ngā kararehe, me ngā mea ngoki katoa e ngokingoki ana i runga i te whenua, kia whakatuputupu rātou Ki runga ki te whenua, kia hua kia ngahue ki runga ki te whenua. Na ka puta ano a ratou tahi ko ana tama ko tana wahine, me nga wahine a ana tama, ka puta hoki i roto i te aka nga kirehe katoa. Ngā mea ngokingoki katoa, ngā manu katoa, me ngā mea ngoki katoa i runga i te whenua o ia āhua, o ia āhua. Nā ka hanga e Noa tētahi ata maiho ā ka tango ia i ētahi o ngā kararehe pokekore katoa, o ngā manu pokekore katoa hoki, ā whakaeke ātea ana e ia ki runga ki te ata. Nā, ka hangi a Ihowa ki te kakara reka, ā, ka mea a Ihowa i roto i tōna ngākau, E kore ahau e kanga anō i te oneone ā muri ake nei mō ngā mahi a te tangata, otiia he kino ngā tokonga ake o te ngākau o te tangata, o tōna taitamarikitanga ake anō, E kore anō hoki ahau e patu i ngā mea ora katoa e muri ake nei, e pēnei me tēnei meatanga āku. E mau ana te whenua e kore e mutu te pōrui me te pōkokoti, te maieke me te mahana, te raumati me te hōtoke, te ao me te pō. Nā, ka manaakitia anō a rātou ko ana tama e te Atua, i mea ia ki a rātou, Kia hua, kia tini koutou, kia kapi anō hoki te whenua i a koutou, ā, ko to koutou wehi, ko to koutou whakamataku, ka tau ki runga ki ngā kīrehe katoa o te whenua, ki ngā manu katoa o te rangi, ki ngā mea katoa e ngahue ana i runga i te whenua, ki ngā ika katoa anō hoki o te moana, kua hoatu ēnā mea ki to koutou ringa. Hei kai mai koutou ngā mea korekore katoa, ngā mea ora. Rite tonu ki taku hoatutanga i ngā otaota matomato, taku hoatutanga i ngā mea katoa ki a koutou. Otiia, kaua e kainga e koutou te kikokiko me tona ora, arā, ko ona toto, nā, ko ō koutou toto, ko te toto e ora nei koutou, he pono ka rapua e ahu, he utu. Ka rapua ahau he utu i ngā kirehe katoa. I te tangata anō hoki ka rapua ahau he utu mō te matenga o te tangata i te teina o ia tangata o ia tangata. Ko ia e whakaheke i ngā toto o te tangata me te tangata anō ōna toto e whakaheke. Nō te Atua hoki te āhua e hanga ai e ia te tangata. Ā, ko koutou, kia hua, kia tini, kia nui tō koutou uri ki runga ki te whenua, kia tini hoki ki reira. Āe, kōrero te Atua ki a Noa rātou ko ana tama i mea, Ko ahau nei, nāna, ka whakapūmau ahau i taku kawenata ki a koutou, ki tō koutou uri i muri ki i a koutou, Ki ngā mea ora katoa hoki i a koutou ki te manu ki te kararehe, ki ngā kīrehe katoa hoki o te whenua e noho ana i a koutou, ki ngā mea katoa i puta mai i roto i te āka puta noa ki ngā kīrehe katoa o te whenua. Ā, ka whakapūmautia e ahau taku kawenata ki a koutou, e kore e hatepea atu ngā kikokiko katoa e muri ake nei e ngā wai o te waipuke. E kore anō e puta mai e waipuke a muri ake nei ei whakangaro mō te whenua. Ka mea te Atua, Ko te tohu tēnei o te kawenata, whakatakatoria nei e ahau ki waenganui i ōku, o koutou tae atu ki ngā mea ora katoa i a koutou, mō ngā whakatupuranga mutunga kore. Ka whakatakatoria e ahau taku kōpere ki te kapua, ka waiho hei tohu mō te kawenata i waenganui ōku o te whenua Tēnei ake anō i te wā e whakaputa ai ahau i te kāpua ki runga ki te whenua. Ka kite te kopere i te kāpua, ā, ka mahara ahau ki taku kawenata i waenganui ōku, ō koutou me ngā mea ora katoa, arā, ngā kikokiko katoa e kore ngā wai e pupuke a muri ake nei e whakangaro i ngā kikokiko katoa. Ā, ka piri te kōpere ki te kāpua, ā, ka titiro atu ahau ki taua mea kia mahara ai ahau ki te kawenata mau tonu i waenganui o te Atua o ngā wairua ora katoa o ngā kikokiko katoa i runga i te whenua. Nā, ka mea te Atua ki a Noa, Ko te tohu tēnei o te kawenata e whakapūmautia ana i ahau ki waenganui ōku, o ngā kikokiko katoa i runga i te whenua, nā, ko ngā tama a Noa i puta mai nei i roto i te āka, ko Hema, ko Hama, ko Iapeta, ā, ko Hama te matua o Kanaana. Ko ngā tama tokotoru ēnei a Noa nā ēnei i kapea ai te whenua katoa. Nā ka tīmata anō te ngaki whenua a whakatokia ana e ia he mara waina, ā, ka inumia ia te waina ka hourangi, nā ka tākoto ta hanga i roto i tōna teneti, ā, i te kitenga o Hama, o te matua ko Nāna i tōna matua e tākoto tāhanga ana ka kōrerotia e ia ko ōna tuakana tokorua i waho. Nā ka tango a Hema rāua ko Iapeta i tētahi kākahu, maka iho e rāua ki runga ki ō rāua pokohiwi, nā ka haere whakatuara atu rawa, a hīpokina ana te wahi takoto kou o tō rāua pāpā. Mea hou anō ō rāua kanohi ki muri, a kīhai rāua e kite i te wahi takoto kou o tō rāua pāpā. Nā ka maranga ake a Noa i tana waina ka mōhio ki tā tana potiki i mea ai ki a ia. Na ka mea ia, Ka kanga, ka nana, ka waiho ia he tino pononga ma ona tuakana. I mea ano ia, Kia whakapaia Ihowa te Atua o Hema, ka waiho a Kanaana he pononga mana. Ka meinga ia Peta e te Atua kia tohatoha noa atu, kia noho hoki ia ki nga teneti o Hema, a he pononga a Kanaana mana, a e 350 nga tau i ora ai ano e muri i te waipuke, a ko nga ra katoa o Noa e 950 tau, a ka mate ia. Na, ko nga whakatupuranga enei o nga tama a Noa o Hema, o Hama, o Iapeta, i whanau hoki he tama ma ratou i muri i te waipuke. Ko nga tama a Iapeta ko Komere, ko Makoka, ko Marai, ko Iawana, ko Tupara, ko Meheke, ko Tiraha. A ko nga tama a Komere, ko Ahikenata, ko Ripata, ko Tokarama. A ko nga tama a Iawana, ko Erihaha, ko Tarahihi, ko Kitimi, ko Totanimi. Na enei nga motu o nga tauiwi i wehe puta noa i o ratou whenua tēnā iwi i tōna reo. Tērā toronga, tērā toronga o rātou i o rātou iwi hoki. Ā, ko ngā tama a Hama, ko Kuhu, ko Mitiraima, ko Putu, ko Kanaana. Ko ngā tama a Kuhu, ko Tepa, ko Hawira, ko Hapata, ko Rāma, ko Hapateka. Ā, ko ngā tama a Rāma, ko Hepa, ko Rerana. Ā, whānau ake tā Kuhu ko Nimirota. I tīmata ia he tangata nui ki runga ki te whenua. E māia ia i te aroaro o Ihowa ki te whai kirehe mohoao. Nō reira, te kupu nei e pērā me Nimirota te māia i te aroaro o Ihowa ki te whai kirehe mohoao. I Pāpera te tīmatanga o tōna kīngitanga i Ereke, i Akara, i Karane, i te whenua o Hinara. I haere atu ia i taua whenua ki Ahiria a hanga nei e ia a Niniwe, me te pā, me Rehopoto, me Kara, me Rehena hoki i waenganui o Niniwe o Kara, he pā nui ia. A whānau ake e Mitiraima ko ngā Rurimi, ko ngā Anamime, ko ngā Rehapimi, ko ngā Napatuhimi, ko ngā Paturuhimi, ko ngā Kaheruhimi, puta mai hoki i ēnā ngā Pirihitini, ā, ko ngā Kapatorimi. Ā whānau ake ta Kanaana ko Hairona, ko tana mātāmua rāua ko Hete, me te Iepuhe, me te Amore, me te Kirikahe, me te Hiwi, me te Araki, me te Hini, me te Araware, me te Temare, me te Hamate, a muri iho ka marara noa atu ngā hapū o ngā Kanaani. I Hairona hoki te rohe ki ngā Kanaani, kai tau haerenga atu ki Kerara, ki Kaha, kai tau haerenga ki Horoma, ki Komora, ki Arema, ki Te Poimi, a tae noa ki Raha. Ko ngā tama ēnei a Hama tērā toronga, tērā toronga o rātou tērā reo. Tērā reo o rātou me ō rātou whenua, me ō rātou iwi, me Hema anō hoki, me te pāpā o ngā tamariki katoa e Pere te tuakana o Iapeta i whānau anō hoki he tamariki mana. Ko ngā tama a Hema ko Erama, ko Ahura, ko Arapahata, ko Ruru, ko Arame. A ko nga tamariki a Arame, ko Uhu, ko Huru, ko Ketera, ko Maha. Na Arahapata ko Haraha, ta Haraha ko Epere, tokorua nga tama a Epere, ko Pereke te ingoa o tetahi, no tona ra hoki i wehea ai te whenua, a ko Iokatana te ingoa o tona teina, whanau ake a Ioketana, ko Aramotata, ko Herepe. Ko Hataramaweta, ko Ieraha, ko Hatorama, ko Utara, ko Tikera, ko Opara, ko Apimaira, ko Hepa, ko Opira, ko Hawira, ki o Iopapa. He tama katoa enei na Ioketana. Kei Meha hoki to ratou nohoanga, tae noa koe ki Hepara, e maunga ia kei te rawhiti. Ko ngā tama ēnei a Hema, tōna hapū, tōna hapū, tōna reo, tōna reo, ō rātou kāinga me ō rātou iwi. Ko ngā toronga ēnei o ngā tama a Noa i ō rātou whakatūpuranga me ō rātou iwi. Ā, i wehea mai i ēnei ngā iwi o te whenua i muri iho i te waipuke. Nā kotahi tonu te reo o te whenua katoa. Rite tonu anō ngā kōrero. Nā, i a rātou e haere ana whakaterāwhiti, nā ka kite rātou i tētahi manea i te whenua o Hinara, ā noho ana rātou i reira. Nā ka mea rātou ki tōna hoa, ki tōna hoa, Tēnā, tātou ka hanga pere ki mea tatahu mārire anō hoki, nā ka meinga e rātou he pereki, he kōhatu, he uku hoki tā rātou moata. Nā ka mea rātou, Tēnā, ka tātou ka hanga i tētahi pā me tētahi pou rewa, ā, kia tutuki a runga ki te rangi, Kia whai ingoa ai tātou kei marara noa atu tātou ki te mata o te whenua katoa. Nā ka heke iho a Ihowa kia kite i te pā me te pourewa e hanga nei e ngā tama a te tangata. A ka mea a Ihowa, Nana, kotahi tonu te iwi nei, kotahi anō hoki tō rātou reo. Ā, ka tīmataia nei tēnei mahi e rātou, e kore anō rātou e taea te pupuri mai i tētahi mea e whakaaro ana rātou kia mahia. Tēnā, tātou ka heke atu, ka whakapōauau i ō rātou reo i reira, kia kore ai rātou e mātau ia tangata ia tangata ki te reo o tōna hoa. Nā, ka whakamārārātea atu ana rātou i reira e Ihowa ki runga ki te mata o te whenua katoa, mahue ake i a rātou te hanga i te pā. Nā konei i huaina ai tō reira ingoa ko Papera, nō te mea i whakapōauautia e Ihowa i reira te reo o te whenua katoa nō reira anō hoki te whakamārārātanga Ihowa i a rātou ki te mata o te whenua katoa. Ko ngā whakatupuranga ēnei o Hema, ka 100 ngā tau o Hema, Nā ka whānau a Arapahata i te rua o ngā tau i muri i te waipuke. Ā, i 500 ngā tau i ora ai a Hema i muri i te whānautanga o Arapahata, ā, ka whānau ana tama me ana tamahine. Ā, ka 35 ngā tau i ora ai a Arapahata, nā ka whānau a Haraha, ā, e 400 e toru ngā tau i ora ai a Arapahata i muri i te whānautanga o Haraha. Ka whānau ana tama me ana tamahine, ā, ka 30 ngā tau i ora ai a Haraha, nā ka whānau a Epere. Ā, e 400 e toru ngā tau o Haraha i muri i te whānautanga o Epere. Ka whānau ana tama me ana tamahine, ā, e 34 ngā tau i ora ai a Epere. Ka whānau a Pereke, e 400 e 30 ngā tau i ora ai a Epere i muri i te whānautanga o Pereke. Ā, ka whānau ana tama me ana tamahine, ā, ka 30 ngā tau o Pereke ka whānau a Reu. Ā, e 200 e iwa ngā tau i ora ai a Pereke i muri i te whānautanga o Reu. Ka whānau ana tama me ana tamahine. Ā, ka 32 ngā tau o Reu, ngā ka whānau a Heruka, ā, e 207 ngā tau i ora ai a Reu i muri i te whānautanga o Heruka. Ka whānau ana tama me ana tamahine, ā, ka 30 ngā tau o Heruka, nā, ka whānau a Nahora. Ā, e 200 ngā tau i ora ai a Heruka i muri i te whānautanga o Nahora. Ka whānau ana tama me ana tamahine, ā, e 29 ngā tau i ora ai a Nahora. Nā, ka whānau a Teraha, ā, 119 ngā tau i ora ai a Nahora i muri i te whānautanga o Teraha, ā, ka whānau ana tama me ana tamahine, ā, ka 70 ngā tau i ora ai a Teraha. Nā, ka whānau a Aperama, a Nahora rātou ko Harana. Nā, ko ngā whakatupuranga ēnei o Teraha, nā Teraha ko Aperahama, ko Nahora rātou ko Harana, nā Harana ko Rota. I, āe, i mate a Harana i te oranga anō o tōna pāpā o Teraha i te whenua i whānau ai ia, i Uru o ngā Karari. Nā ka tango a Aperama rāua ko Nahora i ētahi wāhine mā rāua, ko te ingoa o te wahine o Aperama ko Harai. Ko te ingoa o te wahine a Nahora ko Mireka, tamahine a Harana, pāpā o Mireka, pāpā anō hoki o Iheka. Ā, he pākoko a Harai, kāhore ana tamariki. Nā, ka tango a Teraha i a Aperama i tana tama rāua ko Rota tama a Harana, ko te tama a tana tama rātou ko tana hunaonga ko Harai wahine a tana tama a Aperama. Whakatika tahi ana rātou i Uru i ngā Karari, haere ana ki te whenua o Kanaana, nā ka tae ki a Harana noho ana i reira. Ā, ko ngā rā o Teraha e 205 tau, nā ka mate a Teraha ki Harana.